ufuk mulai jingga. Pertanda fajar mengepakkan sayapnya. Rona mulai terbias di kejauhan sana, dan hampa lagi-lagi menelanku di pagi buta. Gelap masih membias di langit yang belum cerah sinarnya, dan keadaanku masih tetap sama. Kokok ayam jantan telah bergema, diiringi kicau murai dengan merdunya. Hembus udara mulai menerpa dedaunan yang tadi malam dihinggapi lelawa. Kini fajar telah patah sayapnya, tak lagi indah dipandang mata, sebab sang cerah telah membusungkan dadanya. Fajar tidaknya ia abadi, cerah pun demikian begini. Ia pun boleh terpana oleh redupnya senja yang kembali membawa kita pada gulita. Gulita pun demikian, ia tak jauh berbeda.